dingmi Pathian thu cu thutlangpi tluangtlam zet tein kan rak rel ding ih, hmaisa in Baibal ca ka rak siar pei ih, Korin, sorry, Timote kuat khatnak a tumpi 6, a fate 11 ihsin 12 tiang. Timote cakuat pakhatnak a tumpi 6, a fate 11 in 12 tiang. Sikhalsehla nang cu Pathian minung na si ruangah hi pawl hi hrial aw. Dingnak, dingfelnak, thianhlimnak, zumnak, duhdawtnak, tuartheinak le lungnemnak pawl nei dingah nakpi in zuam aw. Zumnak hrangih do awknak ah hin na thaneih patawp suah aw. Theipitu tampi mithmuh ah na zumnak felfai zet ih na rak phuan tikah Pathian ih a lo kawhsannak a simi kumkhua nunnak hi kai hnget aw. Pathian in a thu kan siarmi hmangin a ngaitu kan zate nunnak a thar in thluasuah in pe hram seh. Amen. Tuzan ih Pathian thu kan sim kan dingmi le kan zirtlang dingmi cu thutlawmtlamte si ih, Khristian zumtu, zumtu hleice in bracket ah mino ti ko uhla, zumtu pawl ih theihtawp suah ih kan zuam dingmi thu pasarih a si ding. A pasarih lawmawm cu va tam ve nan ti ding nain tam lem lo. Thu tampi cu a um ding nain a khaikhawmtu pawl pasarih te kha tuizan ah zirtlangnak kan nei ding ih, zumtu Pathian fate bracket sungah mino pawl in theihtawp, theihpatawp suah ih kan zuam dingmi timi thu pasarih a si ding. Timote cakuat kuat khatnak a tumpi 2, a fate 2 ah khan kan hmu ih, Pathian in ziangtivek ram, ziangvekin mipi pawl hi an umnak ram ah um sehla a sa duh thah timi kha fiang zetin a si. Thlacamnak ding khalah kan thlacam dan ding ih Pathian thu ih in zirhmi khal a si. Cumi thu tawi tete pali cu kan theih a ṭha in ka ruat. Dungthluntu a tumpi 17 ah kan hmuh kan zoh le cu milai pawl ih kan umnak ding ramri in khiahsaktu khal kan Pathian a si. Kan nauhak lai ah tlawngpit caan le khualam tlun ih kan pei zet. A sim ṭheu vekin Falam khuasung ih um nu le pa cozah hnaṭuan ti pan cu neinung le kan si lo. Nuam zet ih um ciamco tla kan si lo ih khuatlun ding hi kan hiar thei zet. Ziangahtile khualam ahcun fu tla um, banhla pherh tla um, kawhol tla kan ei, laifang tla kan ei, fangtlor kan ei, bete kan ei, rathur kan ei. Cumi ka salmi thei lo in an um ding ka zum. Rathur te nan thei maw? Aw, thei an ti vualvo dah. Malaysia ah kan fale pawl thil ka sut ih vok hman hmu thli ṭha lo an rak um thlang cu te tu cun. Maw lo kan umnak hi zir ih vok a nung in hmu hi an um lem lo kho tu ah. Vok zuatnak hmun in nan va feh si lo ahcun. Le sim duhmi cu, cuvek a rak si. Khualam ih va tlun tikah um sunte ah pi le pu, nute, pate, ni rang maw, pute, pite, sung le khat unau khal in mi an rak lawm. Nuam hi kan ti thei em em. Lo feh tla hi kan pei zet, Pathian zaangfahnak in kei lo hnaṭuan tla ka thiam ngaingai si. Tu tlai kei ka kut hi a thap zet ih maw, a hrap zet cu ka kut hi. Hi na cibai sa nau le nan thei duh le. Ka kut hi a no ve lo nasa. Ka kut hi hram zet. Hna khal ka ṭuan. Voikhat cu kan khua, kan khuataw ah a run kam pa an ti, Simram an ti maw, lo ah hnaṭuan in kan feh. Ni a sa em em ih ni kha a sa tuk lawmmam. Khuangli lam ṭong dan takah ni a heng. Ni heng leng leng lakah hna kan ṭuan ih sim bangah sa em em, run tiva kap si cu maw? Thli dai ngaingai le um lo. Tu cu Australia thleng zo. Ka cousin, ka unaupa, ka hnakin thla malte lawng a upa. Ai maw, hi fual fau te um, a ti. Ziang saw dang te cu lawmmam kan ti. American pawl ih uico te tal a rak suak sehla maw, a ti. A cu ngelcel saduhthah te nang te aw, ka ti, a ziang si na ruat ih, ka ti. Si lo, thiam te, American pawl ih uico tal a rak suak sehla, pawng hmup tal ka ei ding ih, lo khal ka feh lo ding ih, hi vek nisa heng te tuar ka siang la, a ti. Tu cu a nupi fanau le thawn Australia an thleng. Ka thinlung ah nauhak te kan si, kum 11 hrawng kan si maw, kum 10, 11 hrawng. A cam reng reng. American uite si hman a duh deuh maw? Sim duhmi cu kan khua le kan ram kan suahkehnak hi, it is not your choice. Nangmah ih duhhrilnak a si lo. Atu ih na neihmi na nu le na pa tla na duhhrilnak a si lo. Khui khua ah na suak ti khal na duhhrilnak a si lo. Khui ram ah kan suak ti tla hi duhhrilnak sisehla ziang ram ṭha deuh ah kan suak thluh ding si. Kanmah ih duhhril a si lo. Ramri in khiahsaktu cu kan Pathian a si. Himi thu kan thei ringawt hman hin ram harsa zet, mi hmuhsuam zet mi kan si cing khalin Bawipa ih remruat ruangah a suakmi ka si ti kan thei. Cumi si Pathian ih remruat khuakhan hi a va sunglawi lawmmam em. Hrekkhat cu tuizan ah mai hringtu nu thei lo tla kan um men ding. Hringtu pa thei lo tla kan um men ding. Ziangvek kan si khal asile, leilung tlun ih kan ra um ve ringawt hi tipalh thil thu ih ra um kan si lo. Nunnak petu cu Pathian lawnglawng a si. Cui Pathian ih remruat khuakhannak ruangih leitlun ih ra ummi kan si. Cumi in sersiamtu Pathian theihsal theinak a zaangfahnak in coter hi a va sunglawi lawmmam em. Mi tampi in sersiamtu kan thei lo pi si lo maw? Pathian ih retnak kan in retnak a si ti tla thei lo tampi kan um. Cumi karlak ah hi tawk ih a ra khawmtu, online ihsin ngaitu, ngai vivo laitu ding khal tuzan caan ah kan ruah leh sal ka duh. Kan fehnak, kan thlennak kipah bawhlung bang bengmi bangin beng tla kan tong zo rero ve. Khatlam ahcun thin a na zet. Sihmanhsehla hiti kan si hi, himi khuami kan si, cumi ram ih kan piang ih kan umnak ding ramri khal in khamsak thluh in tuahsak ih rem in ruattu kan Pathian a si. Curuangah tuizan caan ah a rami u le nau pawl, tipalh ruangah kan si lo. Pathian remruatnak khuakhannak ah a ummi kan si. Cumi cu thei in Pathian tlansan lam si loin in remruatsakmi, in khaukhihsakmi, a Fapa Jesuh Khrih a famkimtermi cu zumnak ih cotu si hram uhsi. Amah Pathian thawn tongtep aw theitu, pawlkom aw thei ding ih in sersiamtu kan Pathian a si. A duhdan ziang a si ti kan theih theinak ding ih in sersiamtu khal amah a si. Pathian duhdan ziang a si ti thluak in a thei nain kan tuah thei ṭheu lo tla a si ding. A tak ih kan nunpi theinak dingah Pathian thunung thutak kan thlun theinak ding ih kan sung ih in cenciltu cu Thlarau Thianghlim Pathian a si. Cui Pathian cun khua le ram cu ziangvekin um seh tiah a duh. Timote kuatkhat a tumpi 2, a fate 2 ah ram cu ram, cumi ram ahcun daihnak a um ding a si. Ka rak siar ding hitin, daite le hnangamte ih kan um theinak dingah le Pathian ṭihzahnak thawn ziaza ṭha ih kan nun theinak dingah siangpahrang le ramsung hotu upa pawl hrangah thla cam uhla Pathian hnenah dil uh. A va mak em, hi thu ka siar tinten ram hruaitu hrangih kan thlacam dan ding kan vun theih rualrual in ram um dan ding Pathian ih a saherh dan cu himi pali si. Pakhatnak, ram ah daihnak a um ding a si. Hallelujah. Daihnak a um ding a si. There must be peace in the country, in a nation where God's people live, for which God asks us to pray for. Cumi hrangih thlacam dingah in zirh. Daihnak a um ding a si. Thisen suahnak a um lo ding. Tawhnak a um lo ding. Hngirhnawknak a si lo ding. Zan nazi 10, 12 hnu khalah, zing 1 hnu khalah, mi nunau mipa ti lo, khualak khalah zalen tein, himdam tein an um thei ding. Ram cu daite a um ding hi Bawipa ih duhdan a si. U le nau le nu, a va mak em. Ziangruangah himi thuhmaisa ah, thuhmaihruai ah ka rel? Zumtu pawl ih kan zuam dingmi, theih patawp suah ih kan zuam dingmi thu pasarih kan zirnak ding thawn a peh si. Timote, maw, i hnen ih cakuat ihsin Pathian Thlarau ih in zirhmi a pahnihnak ah ziang, cumi ram ahcun hnangam tein mipi an um ding a si. Hallelujah. Amen. Kan hnangam lo si lo sawm. America ram tuni a feh an cel hiar zet. Mirang ṭong ih a theitu cun YouTube ah va zoh uh. Tuihlan ah hahip ih kan rak rel ṭheumi cu, "In God we trust," USA dollars an paisa ah Pathian kan rinsanmi Pathian tiah tu tiang caan ngan. Asinain a rei vivo. Pathian tansannak ah an feh vivo ti aw. Fimnak a karh, khawmnak hmanah meithal thawn an kil aw si. Kannih cu ushers pawl cu khinah dunglam ah an to, pistol nan pai maw, dunglam pawl? Pai lo ti aw. America ram ahcun biakinn ah ushers a ṭuantu pawl security kha an rel a ṭul. A thup tein pistol an pai ṭul. Cumi ram maw feh nan tum ciang a, lo van ti sehla. In hua pang le. Kei America an ti ka va tlawng ih kan tong a Mirang pawl in. An mi an sut ih a tir, an theih duh bikmi hmaisa bik cu ziangtin na tlung ding an ti. Ka hna ka ṭheh le ka tlung ding cu vial. Kei um hai lo rau te. Ziang so ka ti, a ṭul ahcun ka um ding. Kei tu tla ka timi, American khalah pawl ih ka timi cu Thuthang ṭha thlen dah lonak ah sim ding in si ahcun one, two, three ka ra ding. Pathian a ṭha thawng ni pali America kan thlen ṭum ah thla thum sung Red Indians, Native American pawl hnenah, Khrihfa a si lo pawl hnenah Thuthang ṭha simnak Bawipa sangka in on si. A va mak em, America an feh ih man hla bik. Kan mi tonmi pawl cu zuri, kan pi le kan pu san lai vek ih zu sal ih tangmi, Pathian nung an thei lo, an ri cin ringring, vur a tla, an ke tum demdem, tum ngaingai, phanat khal an bun lo, kedam khal an nei lo, but khal an hru lo. Cutluk mi an si, Bawipa ṭha. Tuni ahcun thawng kum tawk fang zet a rei. Tui mission na ṭuannak in rak hruaitu Bishop le Donna Osborne a hnen khalah lungawi thu ka sim. In timi cu Reverend Timothy, you both will be suited for Red these Native Americans mission. Nan um sung te ah thla thum American kan cam sungah cumi ang tawkfang zet caan nei dingin hitawk ah nan va feh hi ka lo duhsak. Mission Thuthang ṭha sim ding a um an ṭul tuk. Kan vun thleng taktak cu maw? TV ah hi tihin kan Lai thuam pawl, kan lam thuam pawl kan vun piah ih tin TV an zoh ih, ai an ti an zoh, ai unau kan si ual in ti. Kannih cu cikhat kan si ual an ti. Lungawi a um dan hman. Thuthang ṭha kan sim, a tawinak in vun rel sehla. Kannih tla maw, Thuthang ṭha a ra thleng lo sehla. Thuthang ṭha a ra thleng lo sehla, lu la aw in kan that aw kan pi le pu san ah. Ca tla kan thei lo, Laitlang ah Chin Hills ah Judson a rat lai ah, Laimi pawl in halem hman kan rak thei lo, a halem hman kan zoh mak kan ti tuk. Cutluk ih aa kan rak si. Asinain tuni ahcun Thuthang ṭha kan ram ah Chin Hills a thlen ruangah kum 100 hman a tling, kum 100 hrawnghrang fang a si. Cumi ahcun tu kannih hman, kannih tla cu kan khua lamah Khrihfa rak thlennak kum 100 hman a kim hrih lo. Ka pa hman in khuazing a bia lai, khuasia a bia lai, rai a thawi lai. Kei hi second generation zumtu ka si. Ka pa kha zumtu hmaisa. Tuni ah cu Thuthang ṭha ruangah kannih ram hi vek ih suakmi hman tuni ah kan rai Thuthang ṭha kan ra sim. Hi kan relmi Jesuh thu hi Mirang pawl ih Pathian a si lo, minung hmuahhmuah ih Pathian a si. Yeah, very true. Very true. Whoever wants to receive Jesus, come! Pacang, paca, kei tla cu ka fate tuk ih maw? Ka lak ih hnak ih te nan tam ka hmun thazaang ka ngah. Tum lo, tum an ra, an liang hman ka can lo, pacang pipi mitthli tla thawn Bawipa Jesuh an cohlang seh. Tuni ahcun an umnak hmun ah reservation an ti. America ram pawl sut uhla an thei ding. Cumi kan va fehnak hmun ahcun tuni ahcun tlawng inn pawl a ding zo. Biakinn tawkfang zet a um zo. Hallelujah! Pehzul in kawhhran in Thuthang ṭha an sim. U le nau le nu, ram timi ziang, American ram cu Pathian ṭihzahnak in a ding kan ti. Hahip in kan rel. Tuni ahcun American ram ahcun diknak a simtu pawl cu thah an tong. Biakinn khawmnak dingah meithal in an kil aw. An tlawng inn ah Bawipa Pathian sunlawinak cazirnak pawl kha hlon vivo in a um. Pathian dungthlunnak a um. Cumi si Laimi tla hi kan Pu Trump tla a kham vivo duh le kham vivo lan ta seh. Cam tla ti hlah la, lo cam si lo. Kan ram a um, hallelujah. A ziang so kan ram hon um rori a. Laitlang tla hi cu maw, Chin Hills, Zawifa hman ih kan ram tiin cuh thei lo dingmi ram a si hi. Laitlang Chin Hills very unique. Zo thawi hman do aw a ṭul lo. Kanmah unau le unau aa tuk ah kan ti aw ciamconak mi hlothlau, politician hlothlau pawl. Ka hlothlau ka ti, na hon hlothlau tuk rori a. Mai hmuan sang, mai hmuan thlang, kannih Laimi tla cu ei in ding man sei ve rero kan si. Cumi rori tok hrawk ciamco. America ram pawl kha tu le rak ngai hai seh. Doctor an ngah kha le, kei cu ṭha lo an si mai ka ti ve. Thungai ngai, thinlung a kel thei lo, ka thin a na tuk. Zoh hen uh, kannih Falam peng tla zoh uh, kan ra so ding lai lo in ti aw. Hmun so ah kan ra, hi ram ah, Ngawn ram ah kan ra, Singawn tlang thluan, Tapong ram kan ra, Zangiat ram ah, Khualsim ram ah, Lenkhin ah, Hlawnceu ah va ke lau la. Cucun kanmah Halkha Thantlang peng si la. Kanmah ram ṭheh si hual. Falam peng in ka rel ding. Nan ra kel deuh ding cu ihsin, sut thla in, rel sing in sim tluan. Sut thla in khi lamah sim hrut, sim ti cu khuasa tinak si mai maw? Hi lamah cu ihsin, Hualngo tlang tluan kanmah thotho. Nan ra rel deuh ding ih Zahau tlang tluan. Falam peng ah hrin unau 11 kan um, huau thei kan um lo pi. Cucu Falam peng lawng ka rel lai. Laitlang a zoh hen uh, Paletwa, Paletwa tui malte cu thuanthu a nei deuh men ding. Paletwa, Kanpetlet, Mindat, Matupi, Thantlang, Hakha, Hakha, Thantlang, Falam, Tidim, Tonzang. Hi kan ram a si ti ih meithal thawn le in ra hawl hlontu ding an um lo pi. Pathian in pekmi ram te si hi. America ram ih feh lo khal le kan ram a um. Hallelujah. Ai cumi si kei cu ka thin ka mitthlam ah um. Mino pawl, cumi dingah timlam uh. Ziangah ram cu daihnak ih um dingah, hnangam te kan umnak dingah, Bawipa ṭihzahmi pawl cu Saam number 118 ah an kut ṭuan bangnak rah khal an nei ding a si. Hallelujah! Hnaṭuan lo hi thluasuah a si lo. Hi tlai kan theih ka duh. Hnaṭuan ṭul nawn lo ti ka um men an ti hna an ṭuan lo i, an thisen sang i, mawi pastor pakhat a hmin rel ci lo Falam ah a rel, mithi pakhat a um i. Tulai san cu kan nun a nuam tuk i, mawi zerzer in kan thi thlu a ti. Pastor i relmi aw khaw. A dik tuk ziangah hna ṭuan nawn lo, ka fate nih in cawm a ti. An kir le mawi taktak kir ko, an thisen sang thlu ko, an ṭuan tui lo lo zia. Pastor pa i relmi kha dik tuk ka ti. Hna kan ṭuan lo. Kei tla ka ruat ṭheu ai, kan ni Laitlang i ṭhang tla cu maw? Cycle te sep beng maw? Bicycle tla nei sehla kan ti, kan nei hiar tak cu maw? Cumi lai ah Lairawn i thleng tal cu thirleng tal nan nei, thirleng nei lo khan in sep beng tal nan mawng. Sep beng nei lo man in bicycle tal nan nei thei si. Kan ni Laitlang a hrut le hre kei fe tul. A ze a mak tuk tiau la. Falam i um cio cio khalah Cinmual veng le Pa Thang Khan Matubuk hi kan cangkang, thirleng to kan thiam. Caan mah rih lo kan thiam ve lo pi. Ti se lan duh lo men ding. Nan Cinmual tla cu ra hla cu maw fiu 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 ti si cu. Pa Thang Khan Matubuk tla cu tonak a rem tuk. Cinmual khi kan hmuan sak kel, U Kim Lung pa in kan ti kel zet tla cu khami ah kan nei. Kut man in ka le min fiu ti si kan fe men. Kan ha lai aw. Cumi tla cu phun riat kan si naw lo a thirleng kan nei thei. Cuve kan rak si. Lairawn tla cu nuam deuh tla si rih. Kan khua le kan ram hi Pathian in pekmi ram khal a si. Tuni caan ah kan thinlung hi kan theih le kan ruahnak kha um sal sehla ka duh. Zohman in kan ram in ra laksak ti in cuhtu ding a um lo tla hi a va mak em nan ti ve lo maw? Israel ram hi leilung tlun i ram sia bik a si kha nan thei ko kha. Independence 1947 an nei tikah mah ram nation ram pakhat an din, an von din ve tikah ziangtin a si ding an ti, mak an ti tuk, an ram a sia tuk, kei tla ka va thleng ve maw? Ve zok rau in a bun ten. An ram a ṭha tuk lo pi. Asinain Pathian an lak i mi pakhat, mino te pakhat in, "With God, all things are possible." Pathian kan nih Jehovah, Yahweh Pathian ah a thei lo timi a um lo ti ho kho. An von zuam taktak i leilung tlun i solar supply tu an si. Agriculture ram sia bik a neimi pawl i leilung tlun ah tuisun ni ah cicin dan a ṭha bik leitlun zirtu ah an cang. Ziang ruangah Pathian an nei ruangah a si. Tuni caan ah Laimi pawl Pathian kan nei kan ti nain Khrihfa kumza kan thleng kan ti hnuah kan pi le kan pu san Pathian an theih hlan hnak i rau sawn in meithal in kan that aw. Cumi ni ram hruaitu pawl hi America nan um khal a si le Australia nan um khal a si le mi hlothlau an si. An thuthlun tlak a si lo. Ram timi cu Cathiang in ziang a ti, mipi dai tein an um ding, hnangam tein an um ding, hnaṭuan lo hin thluasuah a si lo. Kan pi le pu hnaṭuannak, kan inn hnaṭuan ram kan si. Nu le pa, fale, nu le pa pawl tla thazaang kan pe, ka pe duh hai, kan ram ah ka rel ṭheu. Fale tein in cawm kha le lungawi a um tuk, kan ti thei tawk in exercise lak ding si. Leilung tlun nun tla hi mak lo deuh si lo. Thirleng kan hmang ti aw, ai, thirleng theih in cu motorcycle kan ti leh la la. Kalaymyo hrawng ah Super Cub timi motorcycle pali hrawng an nei ti man ka cing ban ve. City motorcycle to ban cu ai, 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 ti lo in sian rak zam. Cucun neh hnuah kan run nei la la. Leilung tlun nun, aw, nun a nuam deuh an ti. Cuihsin tawkfang ah motor nei san a ra. Cucun kum 60, 70 an si. Thisen sang vek um phapha. Ke in le feh nawn lo. Ka dam lo bang e tian va feh. Ai, tu cun maw? Na thang i ṭha bik mi cu na ke in feh aw ti lala si. Ke feh tho tho ah kan si. A va ṭha em tiah. Ruang ah a ṭha tuk ka ti aw. Laitlang kan nung tla va rak ṭha em. Khuangli pawl ka ti ding, mai khuathu rel kha ṭha mai mi khuathu rel le an thin an a thei. Kan khuanu pawl in in ti, tuihla kum 10 hrawng a rei thlang. Kum 10 cu rei lo maw hi? Ramsiat hnu ah kum 10 si lo, kum 10 rei lo. Khua ka va tlung in timi cu ai thiante maw? Tulai san panin na ai kan nun nuam kan ti maw? Kawl buh fang cang buh kan ei, kan thahrin ah zung ai kan thahrin ah buai takin kan um la ti. Tuihlan hnuah maw kawhhol kan ei, bete kan ei, thingkhal kan phur un a vi. Ka thanak kha tir hniai hniai kha kan um lo. Hon dam rap i cangkang lam i si na thliah thliah kan um pan hen ti. An zawng hneu hneu lo ziang. Anmai rel mi keimai rel si lo, anmai rel. La Kawl rai, la hmunrawn fangcang an ei hlan nun le an ei hnu in a tam ziak anmai rel mi ko, keimai rel si lo. Laimi hnaṭuanmi kan si. U le nau le nu, Pathian cu hnaṭuan lo i um huar hi a si lamlam lo pi. Curuangah si, hnaṭuan dingin Bawipa in timlammi kan si kha. Curuangah Pathian ṭih, Pathian in a beiseimi ram ahcun daihnak a um ding, hnangam in an um ding. A mi pawl cun leilung i an ṭuanmi rah kha an ei ding a si, Bawipa in a ti. Hallelujah! Amen. Pathian min sunglawi ko seh. Amen. Cumi thleng dingin, u le nau le nu, tuzan khalah mino pawl ziang ruangah leilung tlun i hminthang bik a simi, a bik cu si lo ve ka ti sual, hminthang zet a simi Delhi khualipi ah kan thleng. Burma ti tla cu Bible ah um hlah kho, India ti cu Bible ah um hlah kho, tute nan thei maw? Thei. India timi cuang ban ram ah kan hung um ṭhe ṭhe tla hi maw? Thil na mai a si lo, Pathian zaangfahnak so kho. Tlawng kan rak kai lai, New Delhi ti kan rak zir cu maw ta? New Delhi ti tla cu kan ngaisang tuk cu maw? Cumi a si na umtu. New Delhi ah na um. A cumi hi si tlung khal i thiammi khal nei cu a. Thlen hna hi a sawn kan sia cu kan cem thla. Nu le pa pawl thu ngaingai. Kan fale pawl thu kan sim khalah fale nan thla kan cam ke maw? Bawipa in maw exit pa ta ti lo sa kan fek lo le ke. Cumi feh thlu lo ni ding na hngah sungah kum 20 a cem zo ai ka. Kum 10 tla si, kum 15 tla si. Don't waste your time. Kan caan hi kan hlon lo lo pei, fale nan hian nu. Mino pawl kan hlon lo ding. Bawipa in rem a ti a si ahcun le in hon sak zel ding. Hallelujah. In hon sak vivo ding. Leitlun i missionary ṭuantu dingah a um cia lo khal a si le kan ram in a lo ṭul. Kan ram in a lo ṭul. Tu khalah ka thlacamnak ka beisei zetmi India ram ah pine ziangzat a um, state? 22 or 8? 28. UT a um lai si lo maw? Kan Laimi Pathian ṭihzahmi, Mirang ṭong thiam, Kala ṭong khal thiam, ramleng hlapi hman si lo maw? Hei, Bombay ah, Bangalore ah, Hyderabad ah, Delhi ah maw, Calcutta ah, hi India ram i ram ropi zet IT hmun an timi pawl ah Laimi fahniang Chinmi a fiak deuh in Zohnahthlak a hleice Ṭiau ral fahniang pawl cumi tiang khal i rinsan tlak hi hmun tinah khuapi tinah pakhat tal a mal bik nei sehla ka va ti em. Cute nan ruat dah maw ka thei lo. Nu le pa pawl cu dingin nan fale tla in zirsak hram uh. Na zir rau khale si. Cun lam vak vak si la kan feh ding ti tla. Nu le pa tla nan ti mui mau lam kei ti ka phang rau lo maw? Ka phang zet si ti aw la. Zaangfah te in zir zuam uh. Curuangah ram cun pathumnak ah Pathian in a beiseimi ram cu ziang a si? Pathian ṭihzahnak thawn a khatmi ram a si ding. Hallelujah! Pathian min sunglawi seh. Amen. Topa min thang ta hen. Amen. A hoih mai. Ai thungai si ke ca ṭong tin thei ra seh la. Tuzan i hla kan von sak tla cu Topa lian, Topa pha ti rori maw ṭha tuk si. U le nau le nu, Pathian a ṭha. Pathian ṭihzahnak in kan khua le kan ram luh thluh hram seh. Chin Hills ah Pathian ṭihzahnak in uknak thleng ve hram seh. Amen. Chin Hills Parliament kan neih tikah Buddha unau maw Muslim unau kan hua tinak a si lo. A hleice in Chin Hills na na hin cun kan Parliament pawl khalah Bible ca in Pathian thusiamnak in thok ve sehla ka va ti em. Mizoram ah minung ting 10, ting 12 lak kan um. Zohel Assembly an neih tikah tulai fang in Mizoram i Assembly Speaker nan thei ko ding kha zo au la, Pu Zama. Tuihlan kum 15 hrawng ah company a ṭuan ve mi ṭha zet kan rak thei tuk si cu maw? Amah si ti ka thei lo, speaker a si hman kha a rak kei. Ka rak thei lo cu maw, zam Mizoram hi min maw le tam tuk. A min cu ka bang ve cu ka ti nain amah si ti ka thei lo. Aizawl ih hmun pakhat program ah kei kha thusimtu le thlacamtu dingin in sawm. Ani kha khuallian in an sawm a ra. Oi, kan in hmu cu, aw, ti maw? Oi, Pu Zam kan ti aw. Aw, nangmah lo speaker te. A thlak ve deuh le ka cangkang lo khawp mai. Tuihlan ah cun company ah ṭuantu mi fel zet, mi tangdor tak a si. Speaker a si. Ka zoh ṭheu. Mizoram ih an assembly khi zoh, parliament an to tikah ziang an tuah. Meeting an tuah tikah Bible bung cang cia cu a rel lo nain speaker in Bible ca khaw siar. Bible ca siar so khaw. Record si, minung 40 MLA Mizoram in a nei. Cumi sungah Khrihfa lo khal an um ve. Tapi ṭong ih Mizo ṭong hmang lo khal an um ve. Cakma unau kha Khrihfa an si duh lo pi. Asinain Pathian hmin salnak in ro a rel ho khaw. Hi tla hi kan ram ah thleng sehla ti kei ka thlacamnak so khaw. U le nau le nu, cumi ding hi kan ruah ding ka duh. Pathian ṭihzahnak in ram hi uk ve seh. Pathian ṭihzahnak in khat seh ti kha Bawipa ih duhdan a si. A palinak ah Pathian in ram cu ziang vekin um ding a duh? Ziaza ṭha thawn kan nun ding, mipi pawl ziaza ṭha in nun ding kha Bawipa ih duhdan a si. Hallelujah! Amen. Cumi cu Pathian ih saduhthah a si. Ram timi cu Pathian ih ukmi, Pathian ṭihzahnak in a luahkhat ding. A mipi pawl hnangam te le dai tein an um ding. Thluasuahnak an siar ding. Nuncan ziaza a ṭha ding. U le nau le nu, cumi pawl thuhmai ah ka run relnak san a um. Tuizan ih kan sim dingmi khalah pehzom in Cathiang in a ti. Cuti a si ruangah so khaw, cuvek kha Bawipa in tumtahmi a nei, na ram hrang khalah tumtahmi a nei. Curuangah nang Pathian minung na si ruangah hi pawl hi hrial aw ti. Ziang si a hrial dingmi mizan ih kan sim zomi si cu. Paisa atcilnak kha hrial aw ti. Pathian ṭihzahnak ihsi lennak cu a um. Hallelujah. Asinain Pathian ṭihzahnak si lo ih sum le pai rori atcilnak kha cu Pathian mi nang cun na hrial pei. Hrial aw, cumi cu mizan ah ka sim ṭheh zo. Sumpai nei ringawt hi len a si lo. Lennak taktak cu Bawipa thawi nunnak a si. Hallelujah! Pathian ṭihzah ih kan nunnak cun sumpai khalah kan tlasam lo te, ei in kan tlasam lo te. A ṭul a si ahcun Bawipa Jesuh ruang le Thuthang ṭha ruang ih tuarnak timi cu a um ko, cucu Pathian thluasuah a si ko. Asinain ram timi ahcun Pathian in a duhmi, a beiseimi cu a va mak em. Paisa thai din maimai ding a si lo. Tuzan khalah ka rel duh. Faniang tete, mino tete, minung ziangmawzat ka lo hmuh tikah rel lo thei ka si lo. Laimi pawl ih kan farah tuk ruangah maw kal ka thei lo. Tlangparmi Laimi lawng si cuang lo, tlangparmi kan si deuh maw ka thei lo. Paisa umnak ih ṭhawn vivo kan tam tiah paisa ih lem theimi kan tam tuk. A poi hi ka ti. Dinhmun hnget nei uh si. Lennak kan ti paisa in a tah lo. Nun a lian ding. Na dinnak hmun ah hnget tein ding aw. Sum le pai ruang ih ṭhawn aw dual lo mai si lo maw? Sumpai ruang hi si hi tawk ih ṭhawn, dinhmun hnget nei lo hruaitu tla si pang hlah uh si. Tuni ah kan ram ah hi tluk in kum 5 sung mitthli a tla thla kan cam. Cumi pawl an hmin cu ka rel lo ding, sermon a si ruangah record le um si, online khalah feh ding a rem cia lo ih. Cumi pawl cu, khami pawl cu tiah kan thinlung tein kan beisei si lo maw? Thla tla kan camsak. Asinain thin a na tuk. Eirunak in a ra lala si lo maw? Kan fale nau tete hramlak ah hivek ka ruah thlen na hi ka ti thlur thlo tuk. Engineer ṭha ṭha kai laimi, sipawi ṭha ṭha kan nei dingmi, kum 5 sungah an caan ziangtin si an hmang. Phanan an nei lo, but hman an nei lo, ngapi hman thi thei ding an nei lo caan a tam. U le nau le nu, ka sim duhmi cumi karlak ah hrekkhat cu paisa tom a tom in ziangvek si ruahsannak kan nei ding. Curuangah farhniang le nu, ka nau le ka fale pawl, mino pawl, Cumi cu ka tuah ve lo ding kan ti ve thlang kei uh. Nehemiah in ziang a ti, a tumpi 5 ah, 2 nan siar le nan hmu ding. Midang ih an ei ruk vekin kei cu ka ei ru lo ding a ti kha. Hallelujah. Kei cu bawi ka si tikah ka ei ru ve lo ding ti uh si. Ramleng ah an thleng ih, ramleng in nuam takin thu an rel ih, a thureltu cu um cu a ṭul e, a ṭul lo ka ti lo. An um a ṭul ko. Asinain tuihsun ni ah Ṭio ral ih unau pawl, ram cu ka rel nawn lo ke. Hmuhi pawl hi ruat uh, ei ruknak ih ruangah ringhlel awknak a nasa deuh deuh ih, mipi in ruahsannak le hiti kan zohmi khal ruahsannak a tla deuh deuh. Curuangah si kan thar thawh sal a ṭul. Mirang in ziang an ti, better late than never. Better late than never. Curuangah tuhnu kum 3, kum 5 ahcun Delhi a thlengmi, hi lam a ra thlengmi u le nau sung ihsin phun 12 a ongmi, phun 10 ṭha tein a ongmi Pathian in a mal bik zat an in pek ka beisei. Pathian ṭihzahtu ka ti zo ko maw? Tlawngkai hmuahhmuah tla fim a si lo. Cathiam hi fim a si lo. Pathian ṭihzahnak hi fimnak a si. Cumi Pathian ṭihzahnak cu cathiamnak khal a keng tel pei cu. Ca kan thiam ṭheh lo hmanah kut tuah thiamnak tampi a um lai. Cu le nau le nu, curuangah tuzan ah cumi pawl kan thlen theinak dingah thu pasarih poimawh zet Baibal in in simmi. Aw, nang cun theihtawp suah in nakpi in zuam aw. Theihpatawp suah in na zuam dingmi pakhatnak dingfelnak a si. Pakhatnak kan zuam dingmi cu dingfel nun a si. Hallelujah. Dingfel nun. Kannih ram pawl, ka unau pawl, ka rampi pawl, ka unau pawl, kan harsatnak tlangpi cu sum le pai a si. Kan thufim ka si lo, thu aa ka ti men i maw, khawm uktu thu aa ka ti ke cu. Sumdawnnak khawvel ahcun mit mengmeng bu maw, thei thei bu maw ding an ti maw? Cu tla thufim ve kan ruat, thu aa ma le. Sumdawnnak khawvel ahcun sumpai thu ahcun mitmeng thei, mitmeng bu maw thei thei bu maw ding tla an ti. Bu maw ding si lo pi. Diknak ding a si. Dingfelnak in nung ding kan si. Cumi cu theihtawp suah in nang cun, nang cu Pathian minung na si ruangah ti. Hallelujah! Pathian minung na si ruangah theihtawp in na dawi dingmi, ngah dingin na zuam dingmi cu, kan nunpi dingmi cu dingfelnak a si. Hallelujah! Aw, tuizan hitawk thungaitu, online ih ngaitu lak khal in siseh, kei cu ka ei ru ve lo ding a si, dingfel in ka um ding a si timi mino Laimi, Chinmi, Zohnahthlak unau, minung 200, 300 tal um sehla va ṭha awm em tiah, dik le fel tak ih feh dingmi relrel hi cu tha na thei tuk tiah. Paisa tingting a tawng tawng tete, hlauter tla um te thei, ram an duhdawt ngai maw thei hlah le. U le nau le nu, curuangah tusun ah kan ruat sal ding ka duh. Pakhatnak ih theihtawp suah ih kan dawi dingmi, ngah ding, kan nunpi ding ih kan zuam dingmi, Pathian mi pawl in kan zuam dingmi cu dingfelnak a si. Taktak ahcun Amos a tumpi 5 khi va siar awla, Amos cabu sung nan siar asile Israel dungtolh pawl Pathian in a kawknak a si. An ei ru tuk, hmuhsuam awknak a nasa tuk, khawmpi tla an nei ko nain curuangah Sia Eng ih hla in rak phuahsakmi ṭha ka ti tuk. Tulai ah teh kan sak nawn maw ka thei lo. Tutlai mino pawl in tharthawh sal awknak ṭha ka ti. Nan khawmpi urhsun khal ka hua, ka hnen in ta ra kir, la kir sal uh, Bawipa na ti, ti vek a si ka thei ta. Kan ha lai ah kan rak sak. Nan khawmpi urhsun khal ka hua ti kha piangthar lo ringawt retnak a si lo so khaw. Israel dungtolh pawl khawmpi le nei ringring thotho, ei ru ringring thotho, farah nauta ziang rel lo. Farah nauta pawl thu ṭhensak duh lo pawl kha Pathian in a nun a sim, nun a simnak a si. Amos a tumpi 5 fate 24 ah ziang a ti, dingthluk lairelnak cu tivapi bangin luang sehla, felnak cu a kang dah lomi ti bangin luang hram seh. Hallelujah. A va thupi e. Kan kawhhran in a thok ṭul lo pei maw? Bawipa ṭha ka ti. Tulai ah cun kawhhran a tla hi kan Pathian in in hruai dan hma kan sawn, kan ṭhangso vivo, ka lung a awi. Lungawi um tuk. Kawhhran sungah paisa eiruk ti vek le paisa hlothlau ti vek tla hi thei ding a um nawn lo vivo, a ṭha tuk ka ti, lungawi um tuk. Tuhlan tla hi cun a buaithlak zet ṭheu. Asinain le nau le nu, kan khua le Pathian in in beiseimi a faliang le pawl cu dingthluk lairelnak luansuahnak ding ih a hmanrua si dingah, felnak ih a hman theimi si dingah Pathian in in duhsakmi kan si. A pahnihnak, na dawi dingmi theihtawp suah ih kan la, kan nei ding ih kan zuam dingmi cu thianhlimnak nun a si. Amen. Thianhlimnak a si. Thianghlim nun a si. Thianhlimnak hi kan tlasam maw? Kan ruat sal pei. Kan ei in ihsi thokin, kan thuruah dan ihsi thokin, kan lungput ihsi thokin Bawipa ih cohlan tlakmi a thiangmi si hram seh. Keimah ka hlawk ta ka poi lo, an thih khal le poi lo, keimah ka hlawk le a tawk ti lungput ih hlon uhsi. A va ten um e. Lungthin thianghlim, kut khal thianghlim te Bawipa lakih a phar theitu si dingin tuizan caan ah, aw nang Pathian mi, cumi si dingin zuam aw. Mino pawl, thianhlimnak, kan taksa kan hman dan, kan nun dan, kan ei le in dan ihsi thokin zan khat ah kan sim zo. Daniel a ei lo dingmi tiang khal a uluk tuk a si ka ti aw. Aw, himi cu ka ti ve lo ding a ti. Tuni caan ah thianhlimnak hi kan thupi si vivo hram seh. Ruahnak thianghlim seh, kan lungput thianghlim seh, mi huat nei lo si. Amen. Amen. Ai, mi huat nei lo hi a nuam tuk kho kho, nei ve, nei hlah la nuam nan ti ve ding. Tuzan ah hi tawk ke vorhlam ih to ah mi huatmi nei sehla, ka thusim sung hmuahhmuah kehlam ka zoh ding ih ka ngir, ka ring na ṭheh ding ual. Hi lamah mi huatmi ka nei lo, hi tawk ka hmu le ai ka ti. Aw, mi in duh thluh cu ka ti lo maw? I ngaih lem lo ta tu um ve men thei. Keimah lam tal in zohman ka hua lo. Ka lo hua lo tla hi ṭha tiah. Hi lam tla hi hua sehla ol lo pi, ti deuh ringring um ṭul ding ih. Thusim sung maw a sim le i ti hrim an ti mi lai ding cu maw? Lo ti hrim le ka nei lo, lo huat le ka nei lo, hallelujah! Dam an a hla tuk e. Dam sung vei khat ih mi huatnak ih khuasa a samsen a si, a samsenter lala ka luak suak. Nangmah te um in na luak suak reng aw. Pumnat na nei ding. Na fereu ding. Mi huat nei tla cu amah so khaw tuar thu ngai nangmah nan thei si. A na huat min le thei lo duh tawk te na me khi a sam thla lala ka ten dah. Ka angki pi khi khitin ka but ta lei lala ka fie ding. Ani le ziang thei lo um tal to me. Nangmah si cim. Thungai ngai. Zumtu nun hi a hahdam tuk e, hallelujah. Oh, a ral man in duhdaw si maw ti tiah tio. Kan ral man a si lo mi a kan hua rero ding. A mak tuk e, thianhlimnak, lungput thianghlim ih Bawipa na duh tio. Kan ruahnak thiang seh. Hallelujah. Aw, zan sun khalah ka sim phah phah. Curuangah a si, keimah ka nei le a tawk ti si lo, ai thei ve seh ti hi sim dar vivo uh si. Thuṭha tla hi sim aw uh si, si lo maw? Sim aw uh si, sum hlah uh si. Kan taksa nundan, kan nuncan hi thianghlim seh. Hitawk hi ca kan tar ruangah maw cu ka thei lo ih, tui kan nih lampi umnak lo bang ih ka ti, kun pawng ti khai ni ti vek tla ka pah hmuh ding a um lo ih, lungawi um ngaingai. Amah lawngte ca kan tar ruang ih ti lo fang kan si cun lungawi kha 40% hrawng a si. Asinain TBCF ih khawm pawl cu kuva khal an ei lo, kun pawng khal an ti thuang uh ti hnuai hni lo, khaini khal an ti lo, sahdah khal an hmawm lo ih ruangah fai vengveng sehla cu 100% ka lungawi deuh le. Hitin ka ruat, na fale hmanh in a pe, na fale hmanh in cawn ding in a duh lomi cu tuah lo la, na a dik si mai. Bible a um le ti, a um lo ti, na tla in sut aw hlah. Kan thei lo, kan ti khal. Thianhlim ding si mai. Na fale in cawn ding in a duh lomi, cutin ka rel duh kei cu. Na unau ih an neih ve ding in a duh lomi, cu ti lo aw la cu vial. Cun sibawi na va feh ding ah, kuak fawh nan um lo pah. Na kuak fawh cu, panun, na kuak fawh na cawl ṭul cu lo le, na cuap siat ṭheh zo ti hnu lawng ih cawl ner no thi zik zawng ih cawl si lo in, na fawh lo ve lutuk ih maw? Ka run lak si kha. Khami ding caan ih bangtu si hlah uhsi. Amen. Tu ah hin thianhlimnak kha kan nun a va thupi em. Kan fale te an duh lomi, kan ti ding ih kan duh lomi, kan cithlah ih an nei ding kan duh lomi tuah ding a si hrimhrim lo. Pu Lal ih thurelmi ka vun la sawng ta ding, ka pu in a rel ṭheu. Pathian hnenah lawmthu kan soi thei lo thil ah hi cun in hnamhnoi rero, in hnamhnoi lo ila a dik ber mai. Tumah kuva ei dawn a lawmthu soi ka hmu ngai lo. Tumah meizial zuk dawn apiang a lawmthu soi a zu puak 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 ka hmu hek lo. A dik tuk tiah, meh ca kan nei lo, kan ei cite thawn rawl kan nei ding, kan lungawi thu kan sim si. Bawipa rawl in pe kan ti. Kuva ei ding mi nan nei lo le, Bawipa ei ding i pek ruangah ka lungawi tiah ei Pathian nan hmu. Pathian hnen ih lungawi thu kan sim thei lomi thil hi rel mawi ci a si lo. A si ngai, Bawipa, ka thlah ding in bawm aw, na cahnak rinsan in ka thlah ding ti kan tum pei uh. Kan dawi dingmi cu thianhlimnak a si. Hallelujah! Amen. Kan inn khal a fai ding, kan tappi khal a fai ding, fala pathum hrawng umnak ih innsung bal thliah thliah si thei in sam. Ngah lo pi, fai vengveng ding male ti aw, fainak a si pei cu. Kan hni ret dan khal a fai ding, kan hnipuan ret dan te khal kannih cu tawkfang zet kan ram ih zir in a um ruangah kan thiam tiah ka ruat. Zir ding a tam zet, Cathiang in ziang a ti, Piter kuat khat a tumpi 1, a fate 15, 16 ah, a lo kotu Pathian cu Pathian thianghlim a si bangtuk in nitin nan nunnak ah thianghlim in nung ve aw ti. Hallelujah. Amen. A va ṭha e. Ka borhhlawh bik lai khalah mi thianghlim ih i rettu, i kotu, mi borhhlawh ka si lai khalah mi thianghlim ih Khrih ah i kotu Pathian cun i beiseimi cu ziang, nitin ka nunnak ah thianghlim ding a si. Ca Thianghlim sungah keimah ka thianghlim ruangah nannih khal thianghlim ve uh, tiah a um. You need to live busy. You need to live a holy life, right? You need to live a holy life. You need, you know, to live a righteous life. Pahnih. Pathumnak, zumnak a si. Hallelujah. Kan dawi dingmi cu zumnak a si. Pathian min sunglawi seh. Zumnak ah thla kan zuam. Zumnak kan nun a hnget maw? Tuni san ah napi kan ruah ding a thupi zet. Leilung tlun a ṭhangso vivo tikah, zirnak a san vivo tikah, zumnak a derdai vivo. Jesuh lawng vanram kainak a si ti rel tla hi cu mi bang lo ah mi an suah tum vivo hi. Na hmuh dan a pi lutuk. Jesuh lawng si lo ti hrawkhrang tla um vivo. Zumnak hnget a va thupi em. Baptist ih hnget ka ti lo, Presbyterian ih hnget ka ti lo, Seventh Day Adventist ih hnget ka ti lo, Gospel Baptist ih hnget in tinak ka tinak a si lo. Zumnak ah kan zummi ah kan hnget ṭul tuk. Mino pawl tuni ah cumi cu zuam uhsi. Fehnak kip ih ṭhawn vivo theimi si hlah uhsi. Kannih nunau in sakhua kan nei suak tla. Nan ti muino hrekkhat tla ngah lo kha vek tla. Zumnak ah kan hnget ding. Zumnak ah kan um aw. Cathiang in ziang a ti. Korin kuat hnihnak a tumpi 13 a fate 5. Korin kuat hnihnak tumpi 13 fate 5. Zumnak sungah kan um maw um lo ti theihfengnak ah nanmah le nanmah check aw uh. Zoh sal ṭheu aw uh. Jesuh Khrih kan sungah a um, kan sungah a um taktak maw nan ti, a um taktak nan ti thei maw? Ai cu in rak cawng aw zaangfahte. Zumnak sungah, zumnak sungah kan um maw? Kan um maw? Um lo. Um lo. Ti theihfengnak ah, ti theihfengnak ah nanmah le nanmah, nanmah le nanmah check aw uh. Check aw uh. Jesuh Khrih, Jesuh Khrih kan sungah, kan sungah a um taktak nan ti thei maw? A um taktak nan ti thei maw? A um taktak lo a si ahcun, a um taktak lo a si ahcun, nan check awk tikah, nan check awk tikah, mi hlawhtling lo nan si. Mi hlawhtling lo nan si. Sermon ṭongkam si lo, Pathian ṭongkam a si hi maw? Na sungah Jesuh a nung ngaingai maw? Yo, BC, na sungah Jesuh a nung ngaingai maw? Nan check aw ding a ti. Na sungah Jesuh a nung ngaingai maw? Nanmah tein zoh uh, zumnak sungah nan um maw, kan um maw, um lo ti theihfiangnak ah nanmah le nanmah nan zohhliah aw pei. Zumnak loin Pathian lungton thei a si lo. Zumnak cu tuahnak kan tuahmi tinak a si lo. Kan zumnak cu Pathian ih thumawlnak tampi kan rel le rel ding a tampi ding. Korin kuat hnih a tumpi 5 fate 7, kannih cu hmuh theihmi si loin hmuh theih lo zumnak in kekarmi kan si. Hallelujah. Hmuh zumnak cun Jesuh a zoh. Zumnak ih thumawlnak cu Khrih a si. A tuahnak kha a si lo. Cumi zumnak nung cun tuahnak in a thlun ve. Ka rel sal ding. Zumnak cu Khrih ah a ṭhum aw, Pathian ṭongkam ah a ṭhum aw, Khrih zoh ih nun a si. Cuih zumnak nung cun tuahnak a hring tengteng ding. Tuahnak a hring lomi zumnak cu a thimi zumnak a si. Curuangah zumnak ah ka nung ngaingai maw, ka sungah Khrih a nung ngaingai maw ti kha nan check aw pei. Paliknak, duhdawtnak hi kan hmu, duhdawtnak sungah duhdawtnak ah nung dingin kan zuam ding a si. Paliknak ziang? Duhdawtnak. Pakhatnak dingfelnak, pahnihnak thianghlimnak nun, pathumnak zumnak, paliknak duhdawtnak. Baibal Cathiang in ziang a ti? Korin kuat khatnak tumpi 13 fate 13 ah a tum bikmi cu duhdawtnak a si. Maw, duhdawtnak a si. Korin kuat hnih, sorry, Rom a tumpi 13 fate 8, zo hnen hmanah bakmi nei lo. Nan bakmi cu pakhat le pakhat duhdawt awknak lawng kha siseh, duhdawtnak a neitu cu daan thluntu a si. Jesuh in ziang a ti? Thupek ka lo pekmi cu pakhat le pakhat nan duhdawt aw pei. Ral ah kan tuah awmi hi cu thin a na zet. Duhdawtnak lawnglawng ah duhdawtnak a um dingin Nelson Mandela, Africa ram ih siat, Africa ram thleidan awknak nasa tuk a um, mingo le mirang, amah hi Nelson Mandela midum a si. A ram a ṭhatnak ding a duh tuk ruangah tlawngkai a si lai, law tek a tuah, college ah law a zir lai a si, mino lamah cangvaimi a si. An ram thleng ding a duh tuk, midum pawl hmuhsuam an um kha na a ti tuk. Curuangah cun theihtawp a suah. A hnaṭuannak a ruangah thawng a tam lem lo, kum 27 lawng thawng a tla. Mal lo tio, kum 27 thawng in a thawng a tla. Mak nasa. Africa ram ih an uar zetmi lennak cu rugby a si. Mingo, Africa ti tikah midum lawnglawng si lo maw? South Africa ram ah mingo an tampi. Kha pawl ih lekmi rugby kha midum pawl in an lek ve lem lo. Mingo African pawl ih lekmi si. A tawi zawng in kan rel le a vung ṭheh tikah thawng 27, kum 27 a tlak hnu ih a suah hnu a tawinak in President ah a ra cangter ih an ram president ah a tuahmi pakhat cu ziang, an ruahnak ahcun khai midum pawl hmuhsuamtu mingo pawl ih hnaṭuan hmuahhmuah cu a siatbal ṭheh ding ih a duh lo ṭheh ding, a hnawl ṭheh ding ah an ruat. A ling a let anih cu. Anih cu amah rori a feh ih mingo pawl ih lennak rugby lehnak ah amah in thazaang a pe. Voikhat cu lapha rawl dawr ah an feh. Cumi kiangah cun a va lut ah a sirah putar pakhat, pacang upa lam deuh, khur rero in a um. Anih cun a thei, a duh, amah kiltu pawl in an thei lo. Asinain Nelson Mandela cun hnangam te nei aw ti. A tawi zawng in kan sim asile, khami pa khan a ṭih tuk Nelson Mandela ih a hmu kha an tong aw kha. Anih cun ziangtin hman a ti lo. Khami kha zo a si ti asile, Nelson Mandela thawng a tlak sung ih thawnginn tla kiltu, thawnginn kiltu bawi a si. A sual tuk ih a zun rori kha Nelson Mandela intertu pa a si. President a ṭuan tikah amah zun rak intertu pa kha Nelson Mandela in thazaang a rel lo. U le nau le nu, duhdawtnak ti lo cu leiba nei lo si. Tuni caan a napi in kan ruah sal ka duh. Curuangah si ram thuhla tla kan rel reronak. Pathian in ram um dingah cu daihnak a duh si lo maw? Dai ding cun lehrul lo a ṭul lo ding maw? A si zomi pawl ah ka lehrul thei lo, a timi cu Nelson Mandela ih ṭongkam a mawi tuk. Thawnginn ah ka suak, asinain i rak hrem rerotu pawl ka hua rero asile, mi luat si cingin thawngtla ka si thotho ding a ti. A va mak em ti aw. Thawngtla ka si thotho ding. Tuni ah duhdawtnak lo cu leiba nei lo si. Laimi pawl, Chin, Zohnahthlak unau pawl, kan nei unau pawl khal duhdawtnak lo cu leiba nei lo si. Keimah ka thlen tik caan ah ka ṭhua sal ve ding ti lungput um pang hlah seh. Ka unau in thahsak ka ṭhua ve lai ding timi kha hlon aw tuzan in duhdawtnak lo kha leiba nei hlah. Cu si pianthar a ṭul tuknak tiang kan unau an thi pang a si khal le Jesuh nei an cem cun van ah kan tong thotho ding si. Hallelujah! Na inn lo ursaktu tuizan ah thli tla ding cun kan tam tuk a thei. Kan inn le lo a kang si, se ṭheh ual, u le nau an thi si. Lo fehmi kan nu kan pa, mah te lo thlomi an thi rero si, thin a na tuk. Asinain u le nau le nu, Ca Thianghlim cun duhdawtnak sungin nung dingah, zuam dingah in fialmi kan si. Duhdawtnak lo cu leiba na nei lo pei. Ka ṭheh zikte, pangatnak tuar theinak a si. Pangatnak zuam aw, tuar theinak a si. Tuar theinak. Tuar thei dingin nakpi in zuam aw. Sun khalah kan sim nasa. Kannih Laimi pawl khal tuar theinak kan va ṭul em. Tuar theinak. Hmuhsuam kan ton caan khal i tuar theinak. Baibal Cathiang cun Pathian thu cun hitin a ti. Rom a tumpi 5 fate 3 in, cule harnak kan tuar tik khalah he kan lung a awi thotho a ti. Amen. Ziangahtile harsatnak in tuar theinak a suahter. Tuar theinak in Pathian lungkimnak a suahter. Cule amah ih lungkimnak in ruahsannak a suahter ti kha kan thei. Harsatnak kan ton lai khalah, aw, u le nau le nu, kannih cu lungawi kan um theinak cu, cuih harsatnak cun tuar theinak khal in pe. Tuni ah mitthli tla tlan kan um, riahsia in kan um, hmuhsuam nautat in kan um. Asinain maw Pathian mi nang mino, an lo hmuhsuam khal le tuar ṭenṭo aw. Amen. Tuar ṭenṭo dingin zuam aw. Paruknak, lungnemnak. In cawng lo zafate lungnemnak. Lungnemnak. Lungkhong a si lo, lungnem. Mi kha ti mirang in lungnemnak. A va thupi e. Thinlung suaksual lo a si lo, lungnemnak. Filipi a tumpi 4 a fate 5 in ziang a ti. Mi hmuahhmuah hnenah nan lungnem uh a ti. Hallelujah. Amen. Mi hmuahhmuah hnenah nan lungnem uh, nan lunghak hlah seh. Nan lungnem uh, Bawipa cu a ra cing ding. Ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh. Thla nan cam tinte in nan ṭulmi cu Pathian hnenah dil uhla lungawi aipuang tein dil uh. Cuticun minung ruah ban lomi Pathian ih daihnak in nan thinlung le ruahnak cu Khrih Jesuh sungah him tein a lo kilkhawi ding a si. Kan dawi dingmi, kan nei ding ih kan zuam dingmi nemnak a si, lungnemnak a si. A mak tuk e, Pathian mi pawl hi. Taktak ahcun Pathian mi pawl hi an thinlung mitthli tlak tla an ol zet mang ka ti. Ka ṭheh zikte aw, sermon ka ṭheh zikte. Pathian mi pawl kiangah ka um tam ve nawn ding, Pathian zaangfahnak ruangah. Mi tampi rel cu ka si, ka um ve hi kha Pu Lal ka pu tla mak hi ka ti, a lungnem dah. In cemsan zo ih ziang ti ṭha zir ka va ngah e, a lungnem dan. President sawn a si, hotu nu bik a si. Ca in kuat, a cakuat tla ka nei lai. Bangalore ah MTS ka kai lai ah ka pu in ca in kuat, Tima ka fapa nu kha. Kan rawngbawlnak le keimah bulpak in maw, kan committee in maw, na riah kan lo siatternak pawl hmuahhmuah a um khal a si le ka fa Tima in rak ngaidam aw. Mak hi ka ti, nemnak. Ngaidam dil a harsat lonak. Lungkhong in um pang hlah uh si. Kan lungkhong a si ahcun kiah thluhnak a si. Pathian mi le pawl cu an nun a kekkuai tlangpi, an nem tlangpi. Tuni caan ah khong tuk ih kan um hi a poi tuk. Mah lawng dik bik tla, dik bik ah tla ruat pang hlah uh si. Mi thin kan natter pang a si le in ngaidam aw ti tla thei hlah uh si. Cucu nemnak a si. Sim dingah cun tampi a um nain a netnak bik ah pasarihnak Cathiang in ziang a ti, zumnak hrang ih do awknak ah hin na thanei tawk na suah pei. A va ṭha em! Zumnak ih do awknak ah, zumnak raldonak ah, tisa raldonak ah si loin, Zumnak ih ka karnak ah cumi ahcun nang cu na thanei hmuahhmuah suah in na that na nei hmuahhmuah ka thei patawp suah aw. Theihpitu tampi mi hmuh mit hmuh ah na zumnak felfai ih na rak phuan tikah Pathian in a lo kawhsan a simi kumkhua nunnak hi na kai hnget aw. Duhdawtmi u le nau le nu, tuni ah kan innsang ah, kan bulpak nun ah, kan khawtlang ah, kan peng le kan ram ah Pathian ih uknak, Pathian ih ram a tak ih a thlen vivonak ding hrangah le kan nitin nun khalah Pathian sunlawinak kan hmuh theinak dingah nang Pathian minung a simi hi thil pasarih, dingfelnak, thianghlimnak, zumnak, duhdawtnak, tuar theinak, lungnemnak le zumnak ih do awknak cu nasa tein zuam aw. Cumi hlawhtling tak ih Pathian rinsan ih nehnak cotu kan si le mi tampi hrangah malsawmnak kan si vivo ding. Mi tampi hrangih thluasuahnak si ding ih leitlun ah Pathian in in retmi kan si. A thu kan simmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in pek sak hram seh. Amen. Amen.